Ndabasoje kandi bayikaze kuri ke Empire n'amakuru aruta ayandi kuvugwa hano mu Rwanda. Amasezerano yibanze ku guhagarika intambara hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran yashyizwe umukono ku ya 17 Kamena 2026 ari ingingo yo gufungura inzira ya Hormuz yahungabanyije ubukungu bw'isi kubera ubwato amagana butwara ibicuruzwa abirimo n'ibikomoka kuri petrole bwabuze inzira. Ibiciro by'ibikomoka kuri petrole ku isoko mpuzamahanga byahise bisubira ku giciro kingana n'icyo byahozeho mbere y'intambara ya Amerika na Iran, mu gihe imirwano yari kaze. Akagunguru k'ibikomoka kuri petrole bidatunganije kageze ku madolari 120 y'Amerika, ariko ubu kasubiye kuri 77.69 by'amadolari y'Amerika. Ibikomoka kuri petrole byo muri Amerika byo byageze ku madolari 78.90 ku kagunguru. Hormuz inyuramo 20% by'ibikomoka kuri petrole bikoreshwa mu isi buri munsi, n'ibicuruzwa byinshi biva mu burasirazuba bwo hagati cyangwa ibijyanwayo bitangirika vuba. Ibiciro byatumbagiye ku isoko mpuzamahanga byatumye no ku isoko ry'u Rwanda bizamuka bwa mbere mu mateka, kuko ku ya 5 Kamena 2026 ibiciro bishya byatangajwe byagaragazaga ko litiro ya lisansi igura 2938 by'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe litiro ya mazutu yageze ku 2927 by'amafaranga y'u Rwanda, bitewe n'impinduka zagaragaye ku isoko mpuzamahanga. Minisitiri w'Intebe Dr Justin Nsengiyumva ku ya 6 Kamena 2026 yabwiye itangazamakuru ko iyo leta idashyira nkunganire kuri mazutu litiro yari kugura 3581 by'amafaranga y'u Rwanda, bivuze ko nkunganire yashyizeho ari 18.13%. Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasinye kuri aya masezerano ari mu Bufaransa, ubwo yari yitabiriye inama ya G7. Iran nayo yemeje ko perezida wayo Masoud Pezeshkian yasinye kuri izi nyandiko ku ya 17 Kamena 2026. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Yusuf Murangwa ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru ku ya 16 Kamena 2026 yavuze ko nubwo amasezerano yasinywa, u Rwanda rugomba kureba niba bizaramba. Amasezerano y'ibanze ya Amerika na Iran hateganya ko ibikorwa byo gutegura ibisasu bya mine byaba biteze mu mazi ya Hormuz n'ibindi byabera urujya n'uruza imbogamizi bizamara nibura iminsi 30, nayo Amerika izakoresha kuri ingabo zayo n'ubwato bw'intambara ku byambu bya Iran yari yarafunze. Ingingo ivuga ko muri icyo gihe ubwato butwara ibicuruzwa bugomba kuba bungana n'ubwagendaga mbere y'intambara, bikazashyirwa mu bikorwa ba leta ya Iran. U Rwanda kandi ruhamya ko ibikomoka kuri petrole rwizigamiye bitazakorwaho kuva intambara yo muri Iran itangiye, ndetse rwiyemeje gukora ibishoboka ngo bitazabura ku isoko, kimwe n'ibindi bicuruzwa bikenerwa mu buzima bwa buri munsi. Amakuru by'umwihariko ari no kwibaza ngo se ibiciro ku isoko ry'u Rwanda bizamanuka nyuma y'uko aya masezerano ashyizweho umukono. Mu yandi makuru kandi, abapolisi bakuru 38 bo mu bihugu 10 byo muri Afurika basoje amahugurwa ya polisi Senior Command and Staff Course, icyiciro cya 14 gikorwa cyabereye mu ishuri rikuru rya polisi y'u Rwanda riherereye i Musanze. Mu barangije amahugurwa harimo abanyarwanda 23 n'abanyamahanga 15. Mu banyarwanda 17 ni abo muri polisi y'u Rwanda, 2 no mu rwego rw'igihugu rushinzwe umutekano n'iperereza, naho 2 nabo mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na RIB. Aya mahugurwa akaba agamije kongera ubushobozi abayobozi bakuru mu nzego z'umutekano mu miyoborere, gufata ibyemezo ndetse no guhangana n'ibibazo by'umutekano bihindagurika ku rwego rw'akarere ndetse n'umugabane. Ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwo rwasubije abaturage telefone zabo 140 zaribwe zifite agaciro kasaga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda mu gikorwa cyabereye kuri sitasiyo ya RIB ya Nyamata kuri uyu wa 5. Izi telefone zagarujwe nyuma y'iperereza ryatumye hafatwa abantu 3 bakekwaho kuziba, harimo n'umusore w'imyaka 18. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry yasabye abaturage kujya bagira amakenga igihe bagura telefone zakoze, bakabanza kugenzura neza inkomoko yazo kugira ngo birinde kugura ibyibano ndetse no guhomba amafaranga yabo, ndetse akaba yanaburiye abakomeje ibikorwa by'ubujura ndetse no kuba zakomeza gukurikiranwa kandi bagafatwa. RIB rero ikaba yerekanye abantu 8 bakekwaho ibyaha by'ubwicanyi mu karere ka Bugesera.
Dr Murangira Atsirekana avuga ko ibyo byaha byakozwe biturutse ku makimbirane yo mu miryango, imitungo, gufuha hagati y'abashakanye, ubusinzi ndetse no kwihanira. Yasabye abaturage kwirinda kwihanira ndetse no gukemura amakimbirane banyuze mu nzego zibishinzwe kuko arizo zifite inshingano zo gutanga ubutabera ndetse no kurinda umutekano. Mu yandi makuru agezweho mu Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Olivier Patrick Nduhungirehe yitabiriye inama nyafurika yiga ku iterambere ry'urwego rw'ingufu Africa Energy Forum, ni inama ibiri Cape Town muri Afurika y'Epfo. Inama ikaba imurikiwemo porogaramu y'u Rwanda igamije kugabanya imyuka ihumanya ikirere ho 38% bitarenze mu mwaka w'ibihumbi 2030. Rwanda Energy Compact. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje intambwe u Rwanda rwateye aho abagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi bavuye kuri 1% mu 1994 bagera kuri 84% uyu munsi. Ni intego y'igihugu yo kugeza kuri bose bitarenze kandi 2030. Mu yandi makuru, umugore ukorera mu isoko ryahahoze hariya muri Nyabugogo ry'abahoze ari abazunguzayi ryitwa Modern Market riherereye Nyabugogo mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge yatandukanye n'umugabo we bari bamaze umwaka n'amezi 2 babana byemewe n'amategeko amuziza ko ngo atajya mushimisha mu buriri kubera ko igitsina cye ari gito cyane. Mu yandi makuru, urukiko rukuru rwa Kigali rwategetse ko umunyamakuru Nsengimana Theoneste wa Umubavu TV uregwa muri dosiye imwe n'abahoze ari Rwanashyaka b'ishyaka Darufa umurinzi ritemewe mu Rwanda akomeza gufungwa by'agateganyo. Nsengimana yari yasabye urukiko ko yarekurwa by'agateganyo kubera ibibazo by'uburwayi mu gihe rubanza mu mizi rukiburanishwa. Nsengimana aregwa n'ubushinjacyaha kurema umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kujyamo ndetse no gutangaza amakuru y'ibihuha bigakekwa ko yabikoze muri 2021. Naho ambasaderi Busabizwa Parfait yakirije perezida wa Guinea Equatoriale Teodoro Obiang Nguema Basogo impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda muri iki gihugu nyuma y'iki gikorwa cyabaye ku wa tariki ya 18 Kamena 2026. Ambasaderi Busabizwa Parfait na Perezida Teodoro Obiang Nguema baganiriye ku kwagura imikoranire hagati y'iki gihugu n'u Rwanda ndetse no guteza imbere gahunda zo kwihuza kwa Afrika. Mu yandi makuru, Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mu gihugu Minubumwe yavuze ko muri iki gihe imvugo ziba urwango zikomeje gukwirakwira binyuze ku mbuga nkoranyambaga kandi ko bikomeje bityo byagira ingaruka zikomeye ku rugendo rw'ubumwe bw'Abanyarwanda. Byatangajwe kuri uyu wa kane ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ubwo hizizwa ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya imvugo zibiba urwango. Ikababwira ko inteko rusange ya Sena y'u Rwanda yemeje Lieutenant General Retired Karenzi Karake Emmanuel, Major General Emmanuel Bayingana, Colonel Retired Ruhunga Jano na Ambasaderi Nkurikinka Christine basabirwaga kwa ambasaderi b'u Rwanda mu bihugu bitandukanye. Abasenateri bakaba basabye ko ba ambasaderi bashya bazashyira imbaraga mu byateza imbere inzego zirimo ubuhinzi no kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ikigaragara i Burayi. Naho Minisitiri w'ibikorwa remezo Engineer Damien mu Rwanashyaka yatorewe gusimbura Minisitiri w'ibikorwa remezo wa Malawi Jean Pierre Muhango ku buyobozi bw'inama nkuru y'abaminisitiri b'ibihugu bigize umuhora wo hagati. Iki gikorwa cyabereye mu nama ya 15 y'abaminisitiri b'ibihugu bigize umuhora wo hagati yabereye muri Tanzania kuri uyu wa gatanu tariki ya 19 Kamena 2026. Muri iyi nama abaminisitiri b'ibihugu 7 bigize uyu muryango basuzumye ishyirwa mu bikorwa ry'imirimo n'imishinga ingengo y'imari y'umwaka wa 2025-2026. Mu yandi makuru, u Rwanda rwateye intambwe mu kugabanya ibyuka bihumanya ikirere rushyira imbere kongera ingufu z'amashanyarazi ruva kuri 1% rugera kuri 84% nk'uko byagaragajwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Olivier Jean Patrick Nduhungirehe muri Africa Energy Forum. Ni mu gihe inteko ishinga amategeko ya Zimbabwe yo yatoye itegeko ryemerera Perezida Emmerson Mnangagwa gukomeza kuyobora iki gihugu kugeza 2030 mu gihe cyabiteganijwe ko manda ye ya kabiri izarangira 2028. Abaturage ba Zimbabwe kandi ntibazongera gutora umukuru w'igihugu kuko azajya ashyirwaho n'inteko ishinga amategeko. Naho Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Giorgia Meloni yavuze ko Perezida Donald Trump yahimbye inkuru yavugaga ko ngo yamwinginze ngo bifotozanye mu nama ya G7 avuga ko ayo magambo atari ukuri na gato. Ibi byatangajwe nyuma y'uko Trump avugiye mu kiganiro kuri televiziyo yo mu Butaliyani ko Meloni yamwinginze ngo bafate ifoto ndetse ko we yabyumvaga mugirira impuhwe. Meloni yahise asubiza avuga ko ibyo ari inkuru yahimbwe idafite ishingiro kuri Perezida Donald Trump. N'amakuru yaragezweho by'umwihariko hano kuri Kea Empire. Mukomeze mukandi kuri subscribe ariko mubona natwe mu yandi makuru agezweho.